Bugün size düz dişli çarklar konusunu anlatacağım. Düz dişli çarklar. Eksenleri paralel olan miller arasında kuvvet ve hareket iletiminde kullanılan, dişleri mil eksenlerine paralel açılmış dişlilere düz dişli çark veya alın dişli veya silindirik düz dişli çark denir. Düz dişli çarklar çift olarak çalışır, dişli çiftinin çevre hızları birbirine eşit ve dönüş yönleri terstir. Animasyonu görelim. Düz dişli çark çeşitleri. Düz dişli çarkların göbek, kol ve dişlerin açıldığı çember şekli, konstrüksiyona göre çok çeşitli olabilir. Dişleri meydana getiren eğriler bakımından evolvent ve sikloid dişli çarklar şeklinde ayrılır. Malzeme, kullanma yeri ve benzeri yönlerden de ele alınarak dişli çarkları çeşitlendirmek mümkündür. Dişlerin açıldığı yerin durumuna göre düz dişliler iki şekilde yapılır. Dış dişli çarklar, çark gövdesinin çevresinde diş üstleri, dişli çarkın ekseninden dışa doğru bakan dişlilerdir. Bu dişliler kısaca, dişli çark olarak adlandırılır. Animasyonu görelim. Düz dişli çark çeşitleri. İç dişli çarklar, çark gövdesinde diş üstleri dişli çarkın eksenine doğru içe bakan dişlilerdir. Bu dişliler çember dişli çark olarak adlandırılır. Diş sayısı, adım açısı, diş sayısı oranı ve eksenler arası negatif işaret alır. Animasyonu görelim. Düz dişli çark kullanıldığı yerler. Düz dişli çarklar genellikle, eksenleri birbirine paralel millerde hareket ve güç iletiminde kullanılır. Mekanik alanda en çok kullanılan bir diş çeşididir. Eksenler arası hassasiyetin fazla olmadığı yerlerde rahatlıkla kullanılabilir. Naklettikleri güç, modül ve gereç cinsine göre değişir. Hareket halinde hız değiştirmek için eksenel kayma ile birbirini kavrayabildiğinden çok kullanılır. Eksenel kuvvet olmadığından yataklanma bakımından daha basit konstrüksiyonlar kullanılır. Bu dişlilerde çevre hızı 2,5 ile 30 metre bölü saniye arasında alınabilir. Animasyonu görelim. Düz dişli çarkın terim ve sembolleri. Bölüm dairesi çapı, iki dişlinin hareketi sırasında birbirine teğet dairelerin ölçüsü. Diş üstü çapı, dişlinin en büyük çapına denir. Dişlinin en büyük çapı çarkın bölüm dairesi çapına, modül ve diş sayısına bağlıdır. Bölüm dairesinde, iki ardışık diş arasında bir diş boşluğu ile bir diş dolusu arasındaki yay mesafesine denir. Modül, dişlilerin çalışması sırasında oluşan sabit orandır. Adımın, 7T sayısına bölümüyle bulunur. Diş dibi çapı, dişlerin dip kısımlarının diş dibi dairesi ölçüsüdür. Diş kalınlığı, bölüm dairesi üzerindeki diş boşluğudur.
Animasyonu görelim. Düz dişli çarkın terim ve sembolleri. Diş yüksekliği, diş üstü çapı ile diş dibi çapı arasındaki farkın ikiye bölünmesi ile bulunur. Diş üstü yüksekliği, bir dişin bölüm dairesi üzerinde kalan kısmı. Diş dibi yüksekliği, bir dişin bölüm dairesi altında kalan kısmı. Dişli merkezleri arası, düz dişlilerin bölüm dairesi çapları toplamının yarısı. Düz dişli çark formülleri. Hat ve bölüm dairesi çapı. Diş üstü çapı. Diş dibi çapı. Diş yüksekliği. Diş üstü yüksekliği. Diş dibi yüksekliği. Diş dolusu. Animasyonu görelim. Düz dişli çarkların montaj resimleri. Birlikte çalışan iki dişlinin montaj resimlerinin çiziminde, Türk standartlarının ilgili föylerinde belirlenen esaslar uygulanır. Bu esaslar tüm dünya ülkelerince de kabul edilmiştir. Düz dişli çarkın montaj resminde ilk aşama. Dişli çarkların montaj resimlerinde, dişli çark eksenleri ve bu eksenler arası mesafesi çizildikten sonra, her dişli çarkın bölüm dairesi dikkate alınarak ortak eksen çizgisi çizilir. Dişli çarkın çizilen görünüş şekline göre bölüm dairesi tamamlanır. İkinci aşamada dişli çarkın diş yüksekliklerine göre ve görünüşün normal görünüş veya kesit görünüş olup olmadığına dikkat edilerek dişlerin birbirini kavrama şekli çizilir. Animasyonu görelim. Düz dişli çarkların montaj resimleri. Dairesel görünüş. Normal görünüş. Tam kesit görünüş. Animasyonu görelim. Düz dişli çark hesaplanması örneği. Modülü 3, diş sayısı 30 ve genişliği 25 mm. Düz dişli çarkın gerekli olan diğer elemanları hesaplayınız. Düz dişli çark için gerekli hesaplamalar. Adım, P eşittir. Pi çarpı M. 3 çarpı 3, 14 eşittir. 9,42 mm. Bölüm dairesi çapı, D eşittir. M çarpı Z. 3 çarpı 30 eşittir. 90 mm. Diş üstü çapı, D eşittir. D artı 2 çarpı M. 90 artı 2 çarpı 3 eşittir. 96 mm. Diş dibi çapı, DF eşittir. D eksi 2,332 çarpı M.
90-2,332 çarpı 3 eşittir 83 milimetre. Diş yüksekliği, H eşittir 2,166 çarpı M. 266 çarpı 3 eşittir 6,498 milimetre. Diş üstü yüksekliği, H eşittir M eşittir 3 milimetre. Diş dibi yüksekliği, HF eşittir 1,166 çarpı M. 1,166 çarpı 3 eşittir 4,98 milimetre. Animasyonu görelim.